Piali, Neno toca Lili Caltonaca. Hoy, cuando el sol alcanzó su cenit, nosotros llegamos a la octava casilla de la tercera trecena, el tonali Chicuey Ocelot, 8 jaguar u 8 ocelote, un tonali del rumbo del Mitlampa, del norte. El color es el blanco. En esta posición tenemos potenciados los efectos, los dones, más bien los dones, las virtudes de Yayauqui Tezcatlipoca y de Tlazolteotl. Porque como ustedes recordarán, en esta tercera trecena, los regentes, bueno, el regente es Tepeyoloctli, el corazón de la montaña, que es una advocación de Yayauqui Tezcatlipoca. Y la corregente es Tlazolteotl, la gran paridora, la medicina, la que barre los caminos, la que teje los destinos, advocación de Tonacacíhuatl. Y Tonacacíhuatl es madre de Yayauqui Tezcatlipoca. Así que hoy estos personajes, estos divinos, estos arquetipos los vamos a vivir con intensidad, porque el gran ocelote sabemos que surge de esa transformación que tiene Yayauqui Tezcatlipoca cuando deja de ser el primer sol. Cae, dicen que Quetzalcóatl le da un bastonazo, él cae al mar primordial y sale a la playa convertido en un gran jaguar, en un gran felino. Este felino nos acompaña como regente de la trecena y también, bueno, pues es el mismo signo del día de hoy. Y el signo trae como regente o como patrono, o más bien patrona, a la señora Tlazolteotl, que también está en la corregencia de la trecena. ¿Y a quién tenemos en el numeral 8? A Tlaloc, ese señor del rayo, el agua que se desprende, ese licor que fertiliza la tierra. Además, sabemos que por ahí, en los estudios que se han hecho del nombre de Tlaloc, es el que está hecho de tierra. Él, de alguna manera, es ese medio que nos contiene y que nos permite conectar los planos terrestre, celeste y también esos planos por el subsuelo, en el subsuelo, que sabemos que nos conducen a ese Tlalocan. ¿A quién tenemos como señora de la noche? También a Tlazolteotl. El ave que acompaña a Tlaloc es Izcuautli, el águila de obsidiana. Hoy pensaba en la mañana que esa águila está allá, arriba en la montaña, y desde ahí observa cuidadosamente al jaguar. El jaguar es un animal maravilloso y precioso. Él significa el acecho. Estarnos observando cuidadosamente para entender cuáles son nuestras virtudes y nuestras áreas de oportunidad. Qué emociones se generan dependiendo de la situación que vivamos y cómo respondemos ante esos estímulos. Es muy importante reconocer nuestra esencia y reconocernos en todas nuestras áreas, en todos nuestros personajes, porque la vida es un escenario. Y esta cuenta Tonalpowali nos permite transitar por diferentes arquetipos para ir desarrollando diferentes aspectos de nuestro ser. Hoy nos toca ser el jaguar, ese ser maravilloso que en la piel porta las estrellas, porta las flores. Bueno, pues aquí les traigo algo muy bonito que habla sobre Chicuey Ocelot. Yo te nombro Chicuey Ocelot, y al nombrarte la noche abre sus fauces de obsidiana. 8 veces te nombro, número que se expande, doble cimiento donde mi alma se ancla, esquina del cosmos donde el viento me llama. Y Tlaloc, desde lo alto, el manto de estrellas desgrana. No es lluvia común la que hoy moja la tierra, sino piel de jaguar. Gotas de luz inmortal, cada mancha una flor celeste que se aferra a la negrura, un destino tejido, un ritual. Así te manifiestas, en la tormenta que ruge y que entierra la duda, en la Xucoatl de fuego celestial. Y Tlazolteotl, la diosa que todo lo sabe, la que barre los caminos hoy con su falda de viento, me sienta en su telar, me entrega hilo suave, diciendo: borda, hija, borda tu firmamento. Ofrendo mis flores, las damas de noche que el jardín entreabre, su aroma es plegaria,
es mi propio aliento. Se fue Chicomeacatl, la caña que se erguía en el día. Ahora soy otra, la que aprende del sigilo y la espera. Soy la fiera que aguarda, la que mide su hombría. No en el grito, sino en la cautela certera, la que acecha su sombra, su propia cobardía, para hacer de la falta una justa trinchera. Oh Ocelot, Tepeyolot, corazón de la montaña, hermosura que avanza sin quebrar una sola hoja. Tu rugido es eco, la profunda castaña voz del trueno que tiembla y mis entrañas afloja. En ti reconozco la estampa y la maña del cazador que a su presa tenaz no a la arroja. Así me asumo, guerrera de hondas reflexiones, guardiana de mi ser, cazadora de mi alma. He de pulir mi táctica tras fallidos renglones, he de encontrar la fuerza que devuelve la calma, preservar como tú en mis justas razones y llevar en la piel como tú la sagrada palma. El águila de obsidiana vigila desde el cielo mi danza, mis pasos de jaguar en esta selva de asfalto. Soy la noche que pare su propia luz, su templanza, la que encuentra en la herida el más prístino esmalto. Esta noche en mi ser la belleza se afianza, y yo soy Chicuey Ocelot en un silencio muy alto. Esta noche voy a conjurar, bajo el manto de un cielo que se vuelve piel de jaguar. Invoco el poder que habita en la cueva sagrada, que descienda sobre mí la lluvia de estrellas de Tlaloc, que la mano de Tlazolteotl teja mi fuerza y barra mis culpas. Hoy la noche me nombra, hoy la montaña ruge en mi pecho. Hoy yo mismo soy Chicuey Ocelot, el guerrero que se acecha a sí mismo, el que no teme mirar en el espejo humeante su propio corazón, el que caza sus debilidades con la paciencia de la fiera. Soy el poder que aniquila todo temor, duda o incertidumbre de mis pensamientos, de mi corazón, de mis entrañas. Soy la obsidiana afilada que corta el velo del miedo. Soy el silencio del cazador que disuelve la vacilación. Soy agilidad mental, paciencia, tenacidad, valentía, bravura y buenos reflejos. La mente ágil que salta entre las sombras y encuentra el camino. La paciencia del que espera el momento exacto para actuar. La tenacidad que no cede, que aprende del fallo y se yergue de nuevo. La valentía del ocelote que reclama su espacio y defiende su ser. Hoy yo soy un espíritu libre, audaz, inquieto, viajero. Mi espíritu danza en la oscuridad donde nace la luz. Mis pies no conocen ataduras, pues camino con el sigilo y la libertad del felino. Mi ser es el guardián de sí mismo, el viajero de sus propias profundidades. Que el rugido de Tepeyoloctli sea mi voz, que la belleza divina que me habita florezca como manchas en la noche. Así es, así me asumo, está hecho. Chicuey Ocelot, yo soy. Un placer compartir. Si te ha gustado esta lectura, dame un like. Recuerda, suscríbete en mi canal en YouTube y en TikTok, Lili Caltonac, porque Lili Caltonac no te abandona. Saca tu garra de jaguar. Saca esa divinidad que te habita, esas divinidades que posees. Nahualízate. Esta noche ve al Mictlán convertido en ese felino inmortal y maravilloso. Allá nos vemos. Te invito a un pulque. Timota.